¿Ya? ¿Listo? Bueno, se acabó la otra, la tarjeta, tuvimos que cambiar, espero que se haya grabado. Entonces hacemos una papa, amigos, aquí un orificio, sacamos un poquito de papa, ¿verdad? Entonces podemos hacerla en las dos tapaderas, esa es una y acá está otra. Entonces, comentaba ahorita, no sé si se grabó, que lo más efectivo es ponerle papel aluminio o lodo, soquete, ¿verdad? Entonces ahorita lo voy a hacer de una manera muy primitiva, se va a quemar mucho obviamente la cáscara y parte de la papa, se va a quemar, pero se va a aprovechar algo de la papa y obviamente el huevo. Entonces se hace lo mejor que se pueda, no tiene que ser perfecto. Si hay papas muy redondas, pues se hace más grande o profundo el orificio. Muy bien. Entonces ahora sí vamos a agarrar un huevo. Como acá el orificio está más grande. A ver, lo voy a poner aquí en tus piernas. A ver, póntale bien ahí. Entonces, vamos a ver. Acá está el cuchillo. Mejor te voy a manchar un poquito, pero no te apures. Ahorita te lavas. ¿No te vas a quitar, Está frío, ¿verdad? Muy bien, ahí se derramó un poquito. No hace más de uno. Espérate. Y no se cierra, ok, la tapadera. No te vas a quitar, porque se va a derramar. Préstame la linterna. Entonces se agarran, ahora sí, alúzale. Se agarran dos, ¿Para qué? dos de las astillas o palitos para sellar las tapas. ¿Sí? Para hacer las tapas. Sí, esas son las tapas, a ver. Tú también. Ya sé que te estoy manchando, perdóname. Manchando. Sí, espérate. Ok, ahí está, amigos, ¿se fijan? Un Entonces montón alúzale bien de aquí, huevo, alúzale mis bien aquí, por piernas. favor, mira. Ya, perdón, ok. Mira mis piernas, ya, montón ok, de huevo. alúzale para acá. Entonces, de hecho, la clara del huevo cuando se cocine va a sellar las tapas, pero al principio es importante ponerle los palitos para que no se muevan las tapas. Entonces, a ver, apúntale acá, párate, para que vamos a poner vamos a poner la papa, amigos, en las brasas, ok. Ahí está. No, ¿por qué tú no pones arriba? No, abajo, se ponen las brasas. ¿Sí? Espera, se ponen las brasas. Espérate. ¿Qué? ¿Quieres hacer pipí? Yo también, yo también. Espérate, que estamos tomando cervecitas, amigos. Espérate, no te muevas tanto. Entonces, ya. Espérate. Ay, habla mucho. Apúntale acá. Apúntale bien. Apunta. ¿Te fijas? Tú me dijiste que pusiera ya las brasas. Las brasas no están listas y tú estás aferrada. Porque tú, 2 horas para ¿Qué comer. tiene? ¿Cuál es la prisa? Si mañana no vamos. Ya, Miguel. Bueno. Mira, te fijas, no están listas, Andrea, pero tú estás desesperada. Ah, ok, las personas ya miro. Bueno, ahí vamos a poner, ahorita la voy a voltear. Ok, ya, ándale, ya, págale para ir al baño, ándale, ya. Ok, amigos, aquí puse la papa sin aluminio y sin lodo. Y se está cociendo en las brasas. Ahorita Andrea va a hacer una, pero envuelta en aluminio, ¿verdad? Entonces, ahorita la ponemos en las brasas y obviamente se va a cocer de diferentes maneras. Se va a salvar la cáscara y un poco más de la papa. Y al final del cuento, pues tenemos una papa con un huevo cocido. Ok, bueno, amigos, aquí Andrea va a hacer la segunda papa. Ten cuidado porque te puedes cortar. Ese cuchillo está muy filoso, entonces ten mucho cuidado. Se parte la papa por la mitad, se le saca una porción de la pulpa. Cuidado, Mira, ahí te puedes cortar aquí la mano, ¿te fijas? Ten mucho cuidado. Los cuchillos, todas las armas tratan con respeto. Okay. Si tú le faltas el respeto a un arma o a lo que sea, un automóvil, una motocicleta, lo que sea, las cosas te faltan el respeto a ti. Mucho cuidado. Y más si estamos en el campo, amigos, estamos lejos de la civilización. Una cortada, una arteria, una vena, una arteria, imagínense.
puede causar un gran problema, ¿verdad? Se nos arruina el viaje o nos podemos hasta morir, ¿verdad? Entonces hay que tener mucho cuidado. No, cuidado, ¿qué, te cortaste? Ay, sí. ¿Dónde te cortaste? Ay, Andrea, ¿dónde está? A ver, te estoy diciendo, Andrea, mira nada más, a ver, ¿dónde te cortaste? Sí. Poquito, ¿no? Mira, Ay. te estoy diciendo. ¿Qué vamos a hacer ahora? ¿Lo vas a seguir o lo paramos? No, no es muy grande. No. Bueno, ya aprendiste. Qué bueno que pasó y no pasó a mayores. Ay. Para que aprendas. Bueno, síguele. No te vas a morir. Ten cuidado, con cuidado. No hay prisa. Con cariño. Ok. No hay ninguna prisa. Todos los cuchillos que yo tengo están bien filosos. Ok. De hecho, un cuchillo que no esté filoso es más peligroso que el que está filoso, porque cuando no está filoso, se apalanca uno más, forcejea uno más y te cortas más fácil, con el poco filo que tiene. Y cuando está filoso el cuchillo, como corta, o una navaja, lo que sea, machete, hacha, lo que sea, cuando está bien filoso la herramienta, como corta más fácil, es más difícil que te cortes, porque forcejeas menos, peleas menos con la herramienta, ¿sí? Cuidado con los dedos. Bueno, ahora sí, trabaja en la otra tapadera. Ah, ¿ya le quitaste aquella? Un poquito más porque se va a derramar en la otra también. En esa. Córtale ahí. Se va a derramar el huevo, la clara. Bueno, entonces yo también me he cortado con cuchillo, ¿no crees que no? Me he quemado, me he cortado, me he caído, etcétera, ¿no? O sea, entonces, yo creo que sí, se va a derramar un poco, pero bueno. Córtale un poquito más a esa. ¿A esa? ¿A esa? No, a la otra, a esa. Cuidado. Concéntrate, relax. Ok, no estés pensando en nada. No hay ninguna prisa. Ahí está ya. Bueno, yo creo que ya con eso ya. O sea, ahora te voy a dar el huevo. A ver, espera. Só um. Esse está mais um. ¿Ya? Y encima que la papa queda, la voy a sacar ya pronto, unos 5 o 10 minutos más. Voy a poner la tapadera arriba, la otra. Muy bien. Ahora te voy a dar las astillas. ¿Sabes qué? Las astillas no son necesarias porque vas a usar papel aluminio. Mira, toma. Entonces, amigos, siempre en sus kits, por ejemplo en su kit de cocina, es importante acarrear papel aluminio, no solamente para cocinar, sino para hervir agua. Podemos hacer un pequeño contenedor, luego lo vamos a hacer eso. A ver. Abre. Ajá. Luego lo vamos a hacer. Pueden hacer un contenedor pequeño para poder hervir agua y purificarla, ¿verdad? Ahí corta ya. Entonces el papel aluminio es ligero, compacto. Más rápido. Y muy útil, claro, y se va a salvar mucho de la papa. La papa que tengo en el fuego ahorita, Andrea, mucha de la cáscara y de la papa se va a desperdiciar, se va a quemar. Y aquí se va a salvar toda la papa. ¿Sí? Entonces, ponla en las brasas, por favor. La pones en un ladito y agarras un palo. Y la empujas, ¿ok? Que queden en las brasas. No te vas a quemar. Mira, ahí te quedó un poquito sin papel aluminio. Bueno, no importa, se va a quemar un poquito nomás, pero bueno. Entonces ponla ahí con mucho cuidado. Ven. Ahí está. Dale. ¿Dónde? Ahí en las brasas ahí. No, abajo.
Bueno, puede ser arriba, no importa, pero de preferencia, como tiene papel aluminio, si la pones sin papel aluminio, acuérdate que las llamas queman la comida. Cuando hay llamas, amigos, podemos hervir agua en una olla, podemos cocinar en un sartén, en un contenedor, podemos cocinar. Pero si ponemos, por ejemplo, como yo tengo una parrilla ahorita, si yo pongo ahorita carne, por ejemplo, vegetales o lo que sea, se va a chamuscar, se va a quemar. Entonces es importante cocinar con brasas, cosas de la parrilla, y en llama solo ciertas cosas, como hervir agua o en un sartén, un guiso o algo, ¿verdad? Entonces ahí, como tiene papel aluminio, no hay tanto problema que estén las llamas. Entonces vamos a esperarnos, ¿ok? Bueno, amigos, por ejemplo aquí estamos en el patio de la casa, ¿ok? Pero vamos a suponer que estamos en el monte, lejos de aquí lo que puedo hacer yo inmediatamente es limpiar la herida a Andrea con agua. Esta es una de las maneras. Luego vamos a ver cómo curar una herida apropiadamente, pero en este caso lo más inmediato es agua, ¿verdad? Para quitar impurezas, lo que sea. Entonces esa es una manera improvisada, rápida. El primer paso pues para la limpieza de una herida. Luego vamos a ver, como les digo, cómo se limpia una herida apropiadamente y cómo parar hemorragias, etcétera. Pero entonces ya no te sale sangre si te fijas, ¿verdad? Pero ya dimos el primer paso para evitar una infección. Ahorita en la casa, yo la verdad no creo que se te infecte porque te alimentas muy bien. Comes mucha fruta, mucha verdura, mucha vitamina C. Pero ahorita si quieres te limpio con alcohol o con algo y te pongo. No es necesario, realmente no es nada, ¿ok? Yo no creo que se te infecte, ¿ok? Ahora, si estuviéramos en la selva, en el Amazonas, en una zona... ¿Quieres comer? ¿Quieres comer? Comida dura. Escucha, si estuviéramos en una zona muy caliente, desierto, selva, lo que sea, o sobre todo donde hay estés expuesta al polvo o cosas así, se te puede infectar, es cosa diferente, pero aquí en la casa no creo que se te infecte. Y si te infecta no hay problema, te cortamos la mano. Ajá. Espera, déjame traer la navaja. ¿Ya? Bueno, está ok. Sabes que ya está lista la papa, amigos. Vamos a ver aquí. Ya está blandita, esta está. Entonces la vamos a quitar. Ahí está, mira, Andrea. Pues fíjate bien, la vamos a abrir aquí, fíjate. Aquí no pido. Sí, claro. Acuérdate que estamos supongamos que estamos lejos, estamos en el patio de la casa, pero supongamos que estamos en el fin del mundo. Entonces, aquí, amigos, como la pusimos sin papel aluminio y sin lodo, obviamente, como lo comenté, mucho de la papa va a estar quemada, pero mucha de la papa se va a salvar y el huevo va a estar cocido. Yo quiero lo otro. Pero sí, yo no sé. Quiero esto. Mira, aquí está la prueba, ¿te fijas? Entonces ahí está el huevo cocido y le ponemos un poquito de sal. Tienes una pequeña... ¿Está poniendo en su insecto también? Sí, también me voy a comer la cucarachita esa que está ahí. Ahí está. No Entonces, quiero eso, quiero otro. Sí, mira qué elegante me saliste tú. Ya no me gusta eso. Y si está no, en el piso, voy a comer eso. ¿Cuál piso? Si no está tocando el piso, Andrea. Está tocando. Bueno, y si nomás tuvieras eso, ¿no te lo comerías o qué? No, lo otro No. el papel. Mira, cuando la gente tiene hambre, hasta cucarachas se comen. Tú. Sí, ajá. Sí, mira. Bueno, entonces vamos a esperar que se enfríe un poquito para que no te quemes. Pone todo. Espera, déjame limpiar aquí el cuchillo. Entonces vamos a suponer que no tenemos cuchara. Entonces aquí, mira, así con el cuchillito. Ajá. ¿Quieres probarlo? No. No te vas a cortar. A ver, alúceme aquí. Alúceme. Ok. Espera, ¿Estás acá, abajo? Mira tu cara. ¿Cómo? Está riquísimo. ¿Sí? Claro. Vamos acá, para ver acá. A ver. ¿Quieres poquito? No. Pruébalo, está riquísimo. Déjale pongo un poquito de sal. Confía en mí, pruébalo. ¿Crees tú que es la primera vez que hago esto o qué? Sí, lo primero. Sí. No sabes sacar nada. Bueno, porque esto saca con un tenedor o con una cuchara, pero estoy sacando con el cuchillo. Lo voy a buscar. No, Para espérate. coger vago. Espérate.
Estrada. Está caliente, pero... La luz de acá abajo. Ahora sí, con mucho cuidado. A ver, ven. No te vas a cortar otra vez. Con cuidado. Con cuidado, con cariño. Pero no te estás tomando video. Ven. No necesito. Bueno, ándale pues. ¿Te gustó? Muy bueno. Ándale, ya ves. Ándale. Ándale, Bueno, papi. amigos, es la primera papa. Vamos a esperar que se enfríe un poquito, ¿no? Está muy caliente. Y acá, alúceme acá, donde está la otra, por favor. Pero no está para bien, mover la esta. Alúceme acá, acá, Andrea. Esta la vamos a mover porque ya está de un lado. Ahí está. Entonces le vamos a dar unos 10 minutos más y ya está lista, ¿ok? Muy bien. Y ahorita nos comemos esta de acá. Ok. No puedo más. Puede tardar más. Bueno, ¿te gustó? No. No. A ver. No, gracias. Solo aquí. Ok, ándale pues. Bueno, había una cucarachita ahí, amigos, y Andrea con que, ¡ay, que la cucaracha! ¿Cuál cucaracha, hombre? Tú cómetelo ya. ¿Qué te hace la cucaracha? Si ya se le subió, pues ni modo ya. No te vas a morir. ¿Te gustó o no? Muy malo. Sí, muy malo. Y cuando tienes uno hambre, andas en el monte y estás mojada y con frío y cansada. Te sabe a gloria. ¡Es broma! Ajá. Hasta con tierrita te lo comes, corazón. Ajá. A gloria te vas a ver. Pero me gustaba si fuera pollo. Y ahorita, no, que el pollo lo hacemos después, de muy tarde. ¿Por qué? Pues va a durar mucho. Quiero comer pollo. ¿Quieres pollo? Sí. ¿Quieres que ponga el pollo? Ajá. Quiero enseñar a ellos pollo. Bueno, ahorita lo traigo pues. A ver. Sí, yo. Bueno, vamos a amanecer aquí. Va. Ahí hay más cerveza. Vamos a amanecer. ¿Quieres amanecer? Yo quiero pollo. Yo soy de carrera larga. Quiero pollo. A ver, ¿por qué te chiveas? ¿Quieres? Mira, ya están cantando los gallos. Ya están cantando los gallos. Vamos a amanecer. Este va a ser almuerzo. ¿Sabes qué? Ahorita vamos al menú si quieres. Aquí viene un restaurante mexicano andando en el menú. ¿Por qué te chiveas? No quiero. Mira, pareces ranchera tú. Soy tímida. Sí, muy tímida, ¿cómo no? Bueno, déjame ir por el pollo, pues, y los vegetales. Ahí vengo. ¡Quiero pollo! Ahí vengo. Y ahí. Ok, mira, Andrea, agarra el cuchillo y ve y perfora la papa a ver si está blandita. Si está blandita es que ya está y la sacas de la fogata. Viene más. Dale. No. Sí. Viene. Deja de ser vago. Ándale. Ándale tú primero. ¿Para qué? Tú. Come here. No te voy a tomar a ti. Come here. Hombre. Ya. No confías. Porque no puede mirar. Sí, está muy pronto. Ya está, ¿no? Dale pues. Ok, entonces ábrela y me la vas a dar toda a mí porque esa es mía. ¿Qué? ¿Tú ya te comiste la otra? No, es tuya. ¿Tú ya te comiste la otra? Mentiroso. Ey, no te vas a caer, cuidado. Bueno, ábrela. Con cuidado, no te vas a quemar. Y acá está la sal. Y bueno, le podemos poner un montón de cosas, mantequilla, una serie de cosas, pero estamos aquí haciendo un simulacro de que estamos de una manera rústica. Se quema muy poquito, no es con el aluminio no es tanto. Te fijas, se salva más que si está sin el aluminio. Si te fijas, a esa papa no le pusimos los palitos, que no es necesario porque tenía el aluminio. A ver cómo quedó el huevo. Ahí está, ¿te fijas? Ahora sí, espérate, déjame, te doy la sal. Espérame. ¿Okay? Ahora sí, pon la sal. No, al otro lado. Ay, Andrea. Maga desastrada. Lo que hace la cerveza, Andrea. Cállate. ¿Cuántas llevas ya? Ya no miro que se sabe. Como 6 cervezas ya. ¿Cuántas llevas ya? Ya están cantando los gallos. Se me hace que llevas más. Bueno, a ver, pruébala. Aquí está la sal. Espérame. Toma. Espera. No está tan caliente.
tú no pones las cucarachas. Cucaracha. Ah, cucaracha. ¿Cómo dice cucaracha en portugués? Barata. ¿Barata? ¿Barata? ¿Se dice cucaracha? Ok. A ver pues. Vamos a experimentar. Ándale, exactamente. Ándale. El universo quiere experimentar. Entonces, si nosotros somos canales de experimentación, Andrea, el universo nos da más y más y más. ¿Sí? Entonces, el que se mueve más, el que experimenta más, el que vive más, el universo lo bendice más, o Dios, como le quieras llamar. Okay. Es un gran secreto ese, esotérico. Bueno, ¿qué pasó pues ahí? Ponle más sal pues. Es de sal. Ya. ¿Por qué me echas sal a mí? Oye, Andrea, estás bien loca tú. Vamos a mirar si Dicen que Dios bueno. los hace. Cállate. Y ellos Dios los Vamos. hace y ellos se juntan. Loca tú, loco yo, imagínate. ¿Qué? Los dos estamos locos. Loca tú y acoté. Loco tú y acoté. Amigos, es que ustedes me conocen a Andrea, está bien. Loco tú y acoté. Nunca escuché eso en mi vida. Así Vamos que a es muy buena- experimentar. Es muy buena muchacha, amigos. Cállate. Vamos Pero- a escuchar o vamos a experimentar Ándale, come. si está bueno. Ándale, porque yo necesito usar esa cuchara para comer también. Tú no vas a comer más. Tú ya comió. A ver, pues. ¿Te gustó? Tiene sabor de quemado. ¿Y qué querías? ¿Que se viera como a restaurante o qué? Estamos en una fogata. ¿Qué querías? ¿Que se viera como a gourmet o qué? Mejor. Mira, Andrea, cuando tú y yo estemos en un campamento real, que espero que algún día estemos lejos, en un lugar donde tengas, ya te dije, que ir al baño, entre los mezquites, entre los pinos, donde sea, Ah, y te limpies con piedras, ¿ok? ¿entiendes? Sí, con piedras. Te vas a limpiar el chiquirrín con piedras. ¿Usted ¿ok? quiere? Espérate, bueno. ¿Quién quiere? Escúchame, esta comida que estás probando aquí te vas a ver a gloria, ¿ok? A gloria, te vas a ver una papita así con un huevito, especialmente si tienes frío, si estás mojada, si estás cansada después de un día de caminata, te vas a ver a gloria, Ujú. ¿ok? Acuérdate de mí. Bueno, ¿Quién quiere? ¿Mm? Si alguna persona quiere experimentar, tiene que poner sus nombres si quiere participar. ¿participar en qué? De comer. Ah, aquí amigos, dice que si ustedes quieren comer papa con huevo, que pues, se apunten ahí, que si quieren probar la papa con huevo. Sí. Bueno, ya, Vamos a hacer los bueno, a sorteos. los nuevos sobre todo, que no saben hacer esto, ya les enseñamos cómo se hace y para que ellos lo hagan. Es muy fácil, muy práctico, ¿ok? Mi hermano gusta huevo. ¿Eh? Mi hermano le gusta huevo. ¿A tu hermana no le gustan los huevos? No. ¿A quién? ¿A Iloyani o a Mirela. Mirela no le gusta comer huevos? Mm, ¿Por qué no? ella dijo. Vale. Bueno, se respeta, Me gusta. cada quien, bueno, pues cada quien, está bien. Es bueno huevo, tiene proteína. Sí, bueno, claro que imaginate. sí. Bueno, sabes que ya estás cargando la batería otra vez, Andrea. ¿Mm? Se está descargando la batería otra vez. Problema. Muito gostoso, amigos. Ya está descargando la batería, ¿no? Graba, ¿no? ¿Por qué quieres que te grabe? No. Pues si estás bien, Estoy hablando. estás muy bonita, muy chula. No, ¿Por qué estoy no quieres fea. salir en la cámara? Estoy fea. ¿Estás fea? ¿Feo y yo? Gracias por mirar nuestro video. Mi canal, mi tabo, claro. canal? Ajá. Ajá. Es mi canal. Te lo tienes que ganar, Ajá. chiquita. Sí. Quien quiere hablar Te va a conmigo, costar. escribe a mí, Te va a porque yo soy sí. la dueña, cállate. Entonces, está muy interesante, ¿sabes? Ajá. ¿Quiere? Bueno, ya. No, ya, espera. No Es que terminé. el video está muy largo y se aburre, se aburren los amigos. No se aburre. Se recomienda que no se hagan videos muy largos. No se aburre.
Entonces, quem quer escrever a mim, pode escrever. O amigo dice que le pueden escribir a Andrea y bueno, y que te pueden preguntar lo que sea. Uhum. Pero Porque sou eu a dona do tú eres canal. lugar-